Lettre à Madame. Seul, dans mon fauteuil, mes pieds fatigués dans mes pantoufles, qui sont devenus mes meilleurs amis. Depuis que tu as laissé notre demeure, qui jadis était notre cage folle, mes yeux se ferment de fatigue et mon esprit se noie dans la mélancolie, car j'ai de la nostalgie de ma plus belle histoire d'amour qui n'est autre que toi. Toi qui aimais tant que je t'appelle Madame, toi pour me taquiner me répondais toujours par Monsieur. Permets-moi de t'appeler encore ainsi aujourd'hui, juste pour te dire si seulement je pouvais. Oui, Madame, si je pouvais, si je pouvais remonter le temps pour changer l'ordre des choses, ce serait de renaître afin de cueillir les fleurs de mon adolescence, épuiser ma jeunesse au rythme des prouesses de terrain, partir à la conquête de ton cœur, m'agripper à tes seins chaque jour pour gravir le sommet de tes suaves lèvres afin de déguster tes doux baisers. Ton corps serait mon champ de bataille et ton nom mon cri de guerre. Je ferai de toi ma foi, ma religion, ma passion et ma folie. Et si jamais, et si jamais tu aurais voulu que je sois le tien, dans tes bras, je serais le plus sage des vagabonds. Nuit et jour, j'errerai dans la jungle humide et à la fois chaude de ton corps pour emprunter le chemin qui mènerait droit à ton petit jardin secret et franchir toutes les frontières afin de trouver ton intimité dont toi seul as le pouvoir de me faire connaître les vrais délices de l'amour. Ah oui, Madame, si je pouvais, Madame, j'aimerais repeindre ma vie. Sache que le lieu, la place, l'heure ou l'endroit, tout cela m'importerait peu. Ah oui, Madame, si je pouvais, j'invoquerais les dieux des 1001 nuits pour m'aider à chasser loin de moi, loin de nous, le jour, car c'est au cours de la nuit de silence que les cœurs se causent, et puisque la clarté de tes yeux qui est plus resplendissante que le soleil, cela me suffirait pour admirer la danse des étoiles dans tes yeux. Car lorsque tu me regardes, c'est comme un feu qui brûle mon âme et qui augmente à chaque instant la chaleur de mes désirs. Et oui, Madame, si je pouvais remettre les pendules à l'heure, je partirais à la découverte du secret de ta beauté pour ainsi comprendre le mystère de ton charme. Auprès de toi, je serais toujours en costume d'Adam et tu serais toujours en tenue de chair. Moi, moi esclave de tes caprices et toi maîtresse de mes tentations, je t'inviterai comme le bon diable à la table de mon corps viril pour goûter aux fruits défendus de mes muscles et de mes veines, afin de te faire connaître la sensation la plus forte, te réjouir et même jouir dans la joie d'une douce souffrance. Je t'emmènerai au paroxysme du plaisir où tu te sentirais femme
dans toutes les fibres de ta chair. Je te murmurerai à l'oreille des interminables je t'aime. Je ferai tomber sur ton corps d'ange et de lumière une pluie de baisers qui irait sur tes jolis pieds. Tes orteils de ma bouche en seraient comme des timides fraises et au milieu de tes plaintes de joie et de bonheur, irrésistiblement, je remonterai les pentes de tes hanches en explorant les contours, les pourtours, les coins et les recoins de ton corps pour enfin jeter dans tes oreilles une rivière de mots d'amour. Ah oui, madame, que ce soit à l'abri des regards ou en public, à l'hôtel comme sur un hôtel, au fond d'un train comme dans un ravin, défiant les normes et les principes du lit conjugal, tout espace serait témoin de nos ébats érotiques et de nos courses folles. Tu maudirais mon nom à chaque instant, que ce serait dans mes bras, blottissant contre moi. Sur mon dos, tu graverais ton nom avec tes ongles fines et dans mon sang, tu signerais la page de notre histoire. Des cicatrices que je porterai sur mon corps avec fierté comme une trophée de nos vies cachées. Et à vouloir te détester d'amour au risque de te perdre, madame, je me laisserai vieillir sur les racines de ta tendresse, puis mourir sous le poids de tes tendres caresses. Ah oui, mon corps est épuisé, fatigué, je m'allongerai à l'ombre de ton doux regard pour que tes beaux yeux seraient la dernière merveille que je pourrais admirer et ton sourire serait le tombeau de mon dernier soupir et de mes regrets de ne t'avoir pas trop aimé. Mais hélas, madame, nul n'est maître de son destin. Sinon, tout le monde serait heureux et chacun aurait cueilli sans peine le fruit de leur désir. Ainsi, on doit se plier à la triste réalité et regarder nos souvenirs qui s'effacent sous le chiffon de notre mémoire. Jadis, on aimait tant se prendre en photo, mais maintenant, même le miroir est notre pire ennemi. Ah oui, madame, si je pouvais, madame, si je pouvais tout balayer et tout recommencer, j'aurais arrêté le temps quand l'amour est si beau. Il est encore plus sublime et si précieux quand il se manifeste dans ton cœur. Trahi par la beauté et la clarté de tes yeux, madame, que je t'aimais, que je t'aime encore, que je t'aimerai encore plus fort qu'hier et 1000 fois plus qu'aujourd'hui. Si je pouvais recoudre les blessures du passé, toute une vie ne me suffirait pas pour t'aimer, madame. Ah oui, si je pouvais. Dommage, madame, la vie est ainsi faite, traçant notre route sans nous montrer la carte du lendemain. Nous sommes seulement maîtres de notre passé et témoins de notre présent. Arrivé au seuil de mon âge, je veux t'offrir ce qu'il me reste de plus cher, qui n'est autre que mon cœur fatigué de trahison, d'insultes et de mépris. Vieilli sous le poids de l'indifférence, mais assez jeune pour t'aimer encore. Et jusqu'au dernier jour de ma vie, prière de le recevoir, madame, comme la dernière goutte d'un
bon parfum dans l'odeur rappelle tant de souvenirs, souvenirs d'un homme qui t'a tant aimé et qui t'aime encore. Ah, madame, si je pouvais, si je pouvais encore tout refaire pour effacer nos erreurs, pour regagner ton cœur, oh combien je serais heureux de te rendre heureuse. Mais hélas, madame, au moins si je pouvais, au moins si on pouvait.